Электрон тыгъдавӕны 4000 цауы сбӕрӕг кодтой Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ. Хӕрдзты иумӕйаг бӕрц у 1,5 миллиард сомы. Уыдонӕй Цӕгат Ирыстоны энергетиктӕ раиртӕстой 173 цауы 677 милуан сомы бӕрц. Ацы хъуыддагыл куыстой иумӕйагӕй барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ. Уыимӕ ма информацион ӕмбарынгӕнӕн куыст кодтой фӕлхасгӕнджытимӕ дӕр. Ахадгӕ хатдзӕгтӕ ис рейдтӕн дӕр. Уыдоны руаджы бантысы электрон тых чи давы, уыцы фӕлхасгӕнджыты раиртасын. Кусӕг къордтӕ, се хсӕн Россети Цӕгат Кавказы техникон специалисттӕ ӕмӕ ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕ, стӕй барадхъахъхъӕнджытӕ бӕрӕг кӕнынц нымайӕн гӕрзтӕ. Уыимӕ ма кӕсынц уӕлдӕфон телтӕм дӕр. Хуыснӕджытӕ сыл нӕ ауӕрдынц ӕмӕ дзы электрон тых давынц. Алы иртӕст цауы фӕдыл дӕр рейды архайджытӕ саразынц акт. Уыцы иу рӕстӕг ма энергетиктӕ радон хатт хъусын кӕнынц, ахӕм ӕнӕзакъон митӕ тӕссаг кӕй сты адӕмы цардӕн, уый.